Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн асчытта биэриибитигэр олус диэн интэриэһинэй блюдалар баар буолуохтара. Ол курдук биһиги ыалдьыппыт Республиканскай лицей саха тылын уонна литературатын учуутала Үүйэ Николаева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Көрөөччүлэрбитигэр билигин кэпсиэххэ туох астанарый, онотон хайдах буоларын барыта. Биһиги бүгүн Папа хачапури астаан көрдөрүөхпүт. Аха. Тоҕусанан хачапури бэйэтэ көтөҕүллүбүт тесеттен оҥоһуллар дии. Батта доруоһалаах. Ол кудук ол кудук сахалар били тиэстэлээх аһы сиирбитин Наһаа тиэстэни сиирбитин сөбүлүүбүт. Ол иһин биһиги улаана бүгүн Папы аспыт олоҕун бу иэдьэгэйтэн туохтан рисовой мукааттан уонна хымыттан оҥоруохпут. Вот эти би вопрос. ПП диэн улаата правильное питание диэн буолла. Оттон эттерин көрүнэр дьоннор билигин оттон биһиги олохто үрдээх тоҕостоох дии. Ото си-си ойбаппын дии. Ойбаккын. Киэһэ туйаары сытаҥҥын сиигин. Олох күн астыасты олох хачапуринан Хасар да эмиэ сөп, күнүс эмиэ иһиэххин сөп, киэһэ туйаары сытаҥҥын эмиэ сиигин ыбылы. Хөп. Аха, биһиэхэ улаана бу езигэй бар, ота творог. Хөп, 200-200 грамм болар хөп. Онно улаана рисовой мука, Мне билин букуйуон хөп. Маны мен букуйабын. Тугунан букуйабын? Бииккинэн букуллар. Тут бу мадыкайын буллаана хараххынан 5 грамм примерно хөп быһа холон. 5 грамм. Кутаҕын. Бу маны бэйэтэ бу езигэй бэйэтэ туох майгылаах дии. Холобура маны эрдэттэн букуйан кэбистэххинэ кини кытааттар кытаатан иһэрсэп. Ол иһин кини бу бурдугун кытта тэҥҥэ буккуллуохтаах. Олат билин бурдугун кутан була. Бурдугун кутаҕын. 5 грамм бурдугу кутабын. Хымыытын кутуохпут. Тахтара 5 грамм диэн. Маны кыныхара 5 грамм диэн чайная ложка, де, ложканан 15 грамм, 10 грамм это вот, де? Столовая ложка. Столовая ложка. Миха бахаста столовая ложка. Он бере. Ола бетер 5 грамм боллағаны 5 онну кутан болла, де? Бу маннык лайфхак, бу аты 10 грамм курдук. 1 2 3 4 Өссө Өссө биир кутаан. Оп. Вот. Бу маны бу рисовой мука диэни ханнык баар лааппыга атланар. Онна бу оннутугар тугу кутуоххун сөп. Овсяной хааһы бар быта геркулес куруппа. Оны лаган уонна блендерга маннык идьиритеҥин бурдук оҥордохпуна эмиэ бэйэтэ туох буолар, эмиэ бурдук буолар сөп. Чэ бу хайдах буолуоду биир маннык туох буолуоду буккуйабын да? Тиэстэ биир кэлимсэ тиэстэ хымыккын. Эмиэ кутан кэбиһэҕин тэҥҥэ. Биир хымыт. Биир хымыт. Хөп, уонна улаана Таким хайдах хайырынан. Где твой? Туус. Чаманнык буолуо. Тел куду билиҥҥи бириэмэҕэ саамай биһи кыһылҕалык буолла дии. Эпикэ билиҥҥи бириэмэ кыһылҕата билин оҕолорбут сахалыы үчүгдүк саҥарбаттар. Оҕолор да буотах. Бэйэбит даҕаны бу оҕолор кэпсэтэр туохпутугар хим бир кыбытык нууччалыы тыллар тутаһа дьап буолла дии. Холобур бу эйини хахалы кэпсэтэ турарымын үлэбэр тиэн билин холобур хим бир нууччалыы быдан элбэхтик кэпсэтэҕим буолла дии. Дьэ ол проблеманы эн бэйэҥ учуутал киһи быһыытынан научнай степеннээх киһи быһыытынан хайдах ини көрөҕүнүй? Уонна ити проблема хайдах быһаарыллыан сөбүй? Ата хатла бэйэтэ туспа уустук һэ. Кини улаана туох дии агглютинация көмөтүнэн үөскээбит тыл булаайы. Хас биирдии тылбыт барыта оннук. Ол ата агглютинация диэн маннык бэйэ-бэйэтигэр дьахталга курдук эбиллэн иһэр. Олорон нуучча тылыгар эн тыл олоҕун буларгар тыл олоҕун булаҕын, ол иннинэ приставка булаҕын, суффикс, окончание диэби курдук. Батта биир окончаниелаахын холобура. Онтон биһиэхэ хаһый? Элбэх. Элбэх. Вот ол курдук дьахталга көмөтүнэн кини үөскүүр ол иһин устук. Хэп? Онтон хака тылын туруга билигин наһаа куһаан диэбэппин мин. Хэп? Тоҕо таха уруккаттан айманабытчы. Төрөппүттэр, учууталлар, хас биирдии эбээ, эһээ хаамай били долгуйар боппуруоһа диэбит курдук. Оттон иһин биир ханнык баҕар омукка ол биһиэхэ эрэ буолбатах. Ханнык баҕар омук иһин биир олох уларыйыыта буоллаҕа дии, олох хайдыыта. Ол иһин биһи онно сөп түбэһэммит, хайдах эрэ бу үүнэр көлүөнэ ыччакка хайдах эрэ атын ньыманы, аныгылыы ньыманы кинилэргэ сөп түбэһиннэрэммит үөрэтиэхтээхпит. Сөп? Онтон биир уустук кыһалҕа булан оттон биһиэхэ саха тылын чааһын аҕыйах. Холобура, аха. Хэп, саха тылын чааһа аҕыйах баҕайы. Нэдиэлэҕэ холобура биир кылааһы кытта биирдэ иккитэ эрэ көрсөҕүн. Ону ыллаҕына холобура билигин саха тыла уонна саха литературата диэн икки тус-туһунан туох. Икки предмет. Мин биир предмети биэрэбин үөрэтэбин дии санаабаппын холобура икки тус-туһунан туох диэн араарабын сөп. Саха тыла буллаҕына кини точный наука. Хөп? Онно барыта быраабыла. Онно барыта халыып, онно барыта форма, формула курдук кэм биир сөп. Онтон литератураҕар буллаҕына эн элбэҕи ааҕыаххын наада. Көрүөххэ эрэ бу тиэстэбитин. Мин бэччэки кэтэбин дуу? Эн кэтэҕин һэр, чаакка. Оннуттан билигин саха тылын эрэ учууталлара бэйэлэрэ эрэ хада эрэ арый кыамматтара буола дии саныыбын һэ. Бу маннык үчүгэй баай маннык шарик буолуохтаах. Атын предметтэр эмиэ онно бэйэлэрин туохтарын күүстэрин эмиэ ууруохтаахтар. Һэп. Холобура биһи оскуолабытыгар математиканы, физиканы уонна атын да предметтэри хахалыы үөрэтэллэр. Математиканы да? Хахалыы. Оттон Ырхама урукка холобур. Отон өйдүүллэр. Аны өйдүүл. Аха. Ача түҥэтии төгүллээһин хабаатыннары. Аха, маны өлүүскэлэр иһин диэн итинник итинник үөрэтэллэр. Но наһаа хайаабаттар эрээри иһин биир итинник уопсай быраабыланы тугу учутал бэйэтэ дьиҥ хахалыы көрүүлээх стилээх холобур учуталлар буллаа дии. Ол иһин оннук үөрэтэллэр оҕолорго хахалыы тылынан өйүнэн санаанан тохтуулар. Онтон оҕону уопсайынан кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ тэҥҥэ бэҕин кытта батыһыннар аһдьаҥҥын хайаатаххына оҕо төрөөбүт тылбытын үчүгдүк тохтур ылынар. Бу мас арыытынан маннык хыстыбатын диэммит бурдук көбүлбүт сэ оҕонуохтаан биэрэбит. Хайа? Оҕонуохтаан биэрэбит. Бүгүн эйиттин маннык хакы тыл көрүөрүн. Туохтаан биэрэбит этин? Оҕонуохтаан биэрэбит. Сотон боток оҕонуохтаан диэ. Мен маннык тяхныбын. Холобур ити саха тыла бар батта дии. Ити быраабыла буолун дии. Биһи билиин оҕолорго миһэннэхпэр быраабыланы буолбакка хахалыы саҥарарга буолар бу хахалыы саҥарарга хахалыы толкуйдуурга мен уруу туркаттан этэлэй хахалыы толкуйдуур киһи мындыр буолар диэн да хахалыы толкуйдуур оҕо мындыр буолар диэн Аты биһиги бэйэбитин иитиэхтээхпит бастаан. Хэп эн оҕону тиэтиэн оройго биэрэ-биэрэҕин бу тыл маннык диэн буолар. Эн маны аах тиийигин туохтаабаккаҕын эрэ бэйэҕин иитиэхтээххин. Хас биирдии киһи бэйэтин иитиэхтээх төрөппүт. Хэп. Оҕо көрөр, оҕо көрөр ону иһин биир. Оҕо холобур биэриэхтээххин. Сахалыы хаҥар дии бэйэҥ олохтохха ньуччулуу кэпсэппэт буоллаҕа. Ото билин олохпут ирдэбилэ оннук холобур. Биир Ол ото тэбин олох хайдан иһэр. Онон инньэ гынан оҕону иһин биир ааҕарга хайдах эрэ эн туктуктааххын угуйуохтааххын һэ. Оҕо элбэҕи ааҕар буоллаҕына, оҕо эрэ буолбакка хас биирдии улахан киһи элбэҕи ааҕар, билэр-көрөр буоллаҕына биирдэ кини сахалыы тыллары тылын саппааһа ылар. Уонна билигин манна туохтары оҥоробут сөп, лодочкалары оҥоробут, оҥочолору. Бу хачапурибут туга дии? Бу хачапури буллаҕына грузинскай кыратык үллүөхтээх. Бу грузинскай кухня аһа көрүҥэ дии. Ону буллаҕына ти Владивостокка үчүгэй баайы бары билэллэрэ буолуо көрөөччүлэр Супра диэн ресторан бар. Онно буллаҕына туохтар кэлэннэр туохтар этэй официаннар бу маннык хачапури заказтаатаххыта любой ханнык баҕар аһы заказтаатаххына кэлэннэр наһаа сүдү историятын сиһилии кэпсээн биэрэллэр. Бу ырцыбын хайдах оҥоһуллуохтааҕын игин сүрбааты кэтэн биэрэллэр. Биһиэхэ эмиэ итинник олохпутугар баара эбитэ буоллар, бэйэбит төрүт өбүгэлэрбит кухняларын сайыннарарбыт эбитэ буоллар эмиэ итинник кэпсээн, дии дьоннор иһин холобура эмиэ хаха үгэһигэр, итэҕэлигэр эмиэ сысталлар буоллаа дии. Оннуттан мин биир этиэхпин баҕарабын ити саха тылын чааһа аҕыйах, һэ онно эбии урут холобура мин начальнай оскуола үөрэнэртахпын олата быһа холоон 95 иэн сыллаах кылалаах сөп. Только мин онно үөрэммэтэҕим. Ол, ол предметтэргэ кыыс куо уонна үрүҥ уолан диэн баар этэ. Ата биһиэхэ эмиэ баар үрүҥ уолан кыргыттар кыыс Билигин бааллар, баар оннук. Билигин үрүҥ уолан диэн холобур суох Биһи оскуолабытыгар суох оннук холобура. Оскуолага суох оскуолалар баар. Тыа оскуолаларыгар баҕар баар буолуо, но кыраттарга суох буолуо. Ол оннук баара буоллар, холобура кыыс уонна уол диэн били хаха итэҕэлигэр уонна үгэстэргэ эгин сүбаатык үөрэниэхтэрэ этэ дии саныыбын. Эбии көмө буолуо этэ. Хэп, эн иккис оҥочону биинэн оҥороҥ. Ханна Ким ким оҥочута үчүгэй оҥоһуллан салгыы Үчүгэйдик устар эбитий. Устар эбитий диэн. Так, бастаан маннык лэппэтэбин баттыйа. Бу кытыыларын, эркиннэрин сүдүк оҥорор. Ото бир улахан баабылаачылар ресторанага хакаастаатаххына ото бу тиэстэтин улаатынарылар буо дии. Холобура ти саха литературатын үөрэтэр арый худургу хэп холобура мин бэйэм көрүүбүн этэн буолла дии. Онтон саха тылын үөрэтэргэ холобура практическай түһүмэх кэллэҕинэ оҕо тыл суолтатын билбэт буоллаҕына кини практическай өттүн холобура кыайбат буолар. Тыл суолтатын Кини тыл бу тылы бу тыл тугу бэлиэтиирин билбэт буоллаҕына, бу тыл олоҕун кыайан булбат, сыһыарыыларын кыайан булбат, ханнык саҥа чааһа буоларын, ханнык ахсааҥҥа турар буоларын, ханнык сирэйгэ турарын кыайан баһарбат буолар. Хэп, ол иһин мин саха тылын уруогун үөрэтэрбэр ол онно бириэмэм наһаа баранар. Хэп, ол иһин тыл суолтатын быһаарыга ол тылы ырыппаккабыт ол бу тыл тугу бэлиэтиир диэммит ону ырытан таххабыт. Хото билин холобур ити тор миҥин үчүгэй баллайда. Ити туохтар балла бат ити арааһынай бу сахалыы тыллар балайдьа холобур ити. Та былыргы тыллар баллайдьа. Тан наһаа былыргы буолбата бу билигин наһаа киһитэн күннээҕи олоҕор туттубат тыллар баллар диэн. Эргэрэн эрэр. Эргэрэн эрэр тыллар диэн буолар. Олору холобур оҕолорго үөрэтэргитер билэллэр бу ити суолтатын. Билбэттэр. Холобур ити омурҕа биһи омурҕа диэн бата бары били от от бириэмэтигэр сынньалаҥ буолла. Ону иһин билбэттэр. Ону холобур ини хотя бы үөрэтэҕин. Оттон быһаараҕын. Хас биирдии тылы Быһаараҕын хэп уонна быһаараҕын ону таһынан бэйэлэригэр дьиэлэригэр хордохтоон ыытаҕын. Кинилэр интириэстэнниннэр гына сыанаҕа диэн ийэлэргитин аҕаларгытын эбэлэргитин эһэлэргитин кытта бу тыл бу биэс тылы биэрэбин эһиэхэ бу тылы быһааран кэлээт уонна кэлэҥҥит миэхэ кэпсиигит диэн. Аны сөпкө сыыспыт диэн оҕо бала Аты ийэҕэ көмөлөспүт буллаҕына үчүгэйдик туохтаан быһааран кэлэллэр. Чэрэ оҥочолорбут үрдээх үчүгэй быһыыланан таһааланан сыталлар дьэ буһарга бэлэм. Билигин бу кытыытын саһарчы бустун гына биһиги эркиннэрин хымыы тараҕаһынан дьэргэччи хылаан биһиэхтээхпит. Мин мана хотуом да? Аха, итини чэ кистэнэн буккуй. Түргэн хаустуйник гынаҕын. Буккун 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 бараммын. Кытыыларын диэн олата бу Бу үрдүтүн уонна бу кытыыларын. Сөп. Маны красок курдук диye. Аха. Ол курдук аспытын билин ламмыт духовкаҕа итан Хүрбэ хүрбэччэ мүнүүтэҕэ угап. Ол курдук биһи билигин аспыт духовкаҕа буһар бириэмэтигэр кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулбут номнуо түмүктэнэ оҕуста. Биһи хотон хачапурибыт духовкаттан таххара олох кыра хаалла да. Аха, хүрбэччэ мүнүүтэ турда. Олох. Те ол биһи таккыгар дылы бэлэмниибит диэбитиҥ дии. Тугу бэлэмниибитий? Бу маны хаамай кыра туугар теркалыын сөп. Сөп, онно улаана бастаан хайыбыт ити сыырбытын тарҕатыахпыт иннинэ түгэҕэр буллаана бу сүөгэйи хылыбыт уонна үрдүтүгэр сыыры хайыбыт уурабыт. Били марын эйтен ыйтыах буолбутум ону бу ол боппуруоһум дьэ тиийирэн кэллэ диэххэ сөп. Маннык вопрос. Элбэх эр эдэр ыалга даҕаны уосанан билигин хаамай тыгаан турар вопрос буолла дии. Оҕону бу хахалы хаҥарарга хайдах угуйабыт диэн буолар буолуо. Да. Умсугутабыт, угуйабыт. Тун таха мотивация. Мотивация олохолор. Элбэх төрөппүт баҕарар оҕото хахалы хаҥарында, но барылыгар хатаммат. Бастатан туран отто ол иитии хэпин бир. Мин тоҕо хахатылын что болбуппунуй диэ. Мин үксүн нар эбэбэр эһэбэр иитилиннаам диэ. Хэп. Онна эбэм хадара үчүгэй хомоҕой баатыллаах. Хэп, билин даҕаны кини бар. Биһиэхэ наар үлэлии сылдьан, ас астыы сылдьан, туох да сэһэнэ, үһүйээнэ бүппэт диэбит курдук. Ону истэҥҥин эн холобура тылын байар. Хэп ол курдук биһиги оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн иһитинник кэпсии, ипсии илдьиэхтаахпыт. Хахалы. Хахалы. Ону оҕон истэр, уонна оттон иһин биир төбөтүгэр киирэр Владимир Хэп. Онто дьэ хайдах умсугутабыт диэҥҥэ учуутал өттүттэн ылан көрдөххө дии. Хас биирдии учуутал оҕоҕо оттон аан буолар булаа дии, ырдык хулус буолар. Билиигэ, көрүүгэ уһуйар. Ол иһин буллаҕына эн оҕону эн бу саха тылын билбэт эбиккин, бу тыл холтотун тоҕо билбэккиний диэн дэлби мөхтүмэх буолбаккаҕын арыы кыратык сэмэлээһин диэн буолар булаа дии. Оҕону хайҕыахтааххын. Онно буллаҕына хайдах эрэ били аптааҥҥын, кинини бэйэтигэр итэҕэйэр гына оҥоруохтааххын. Мин буланы бу күһүн онус класстарга арай этэбин. Хүрбэтчэ тыл уһуруттардым уруок көмүгэр, литература уругар. Хас биирдии киһиэхэ тыл чувствота баар диэтим. Оннук батта. Эйиэхэ баар, тыл чувствота баар. Хим бирэн сахара болба сахара болбаккаҕын эрэ хас биирдии киһиэхэ тыл чувствота диэн баар. Хайдах эрэ биир тылы истэҕин хэбэн. Чэ холобура боростуой тылы биэрэбин. Дьэдьэн диибин. Төбөҕөр туох көтөн түһэрий? Дьэдьэн. Вот. Опять төбөр туох. Ону билэҕин. Ото дьэдьэн не холобу Амма амма дьэдьэн. Ото холобура дьаажанныр диэтэхпинэ туох кэлэрий? Туох өйдөбүл кэлэрий? Дьаажанныр да. Аны нэһилэ хаманьа. Вот. Дьүһүннүүр тохтурун дэр дибит да. Тэспэнниир диэтэххэ. Пеш пеш пеш. Хас курдук мунда хаалар киһи. Вот, ити баар ди көр холобура. Хадар арысы тиэрэ түһэн тэспэнниир. Тиэриллэнниир иин диэни араастаан тиэрэ итинник хим бир оҕо биирдии тылы истэн хим бир иһигэр уһуктар инник оҥорон көрөр туга һэп. Ол иһин хитинник билбэт тылларын мээнэ күнүтэ туттубат тылларбытын ылан тэтэрээттэригэр уһуттараҕын. Харааз этэллэр. Биһи бу тылы билбэппит. дииллэр. Аны тылдьыты туһаммаккаҕыт бээҕит тугу эрэйэргитинэн оҥорон көрүн диибит. Оҥочолорбут бириэмэтэ кэллэ, оһохтон билигин оруохпутун наада иһэр. Оҕолор кэлэннэр үчүгэй баата кэпсииллэр. Хадыра дьэ мух-мах бара-бара сыыһа баһаарбытым буолуо инии кэлэннэр үчүгэй баата кэпсииллэр. Ону хайҕыгын вот үчүгэй баата. Көрөрө наһаа үчүгэй буолбута дии. Оруобуна. Бу маннык үрдүтэ кыратык туохтаабыт иһин буолуохтаах, кэриэрбит буолуохтаах. Маны хайдах гына тиэрим билигин? Бу маны буллаана бу бу кини маннык иһин биир үллэр һэ. Ону буллаҕына билигин туга начинката киирэрин киирэригэр табыгастаах буолун гына бу маннык кыратык туохтаан биэрэбит, муннуктарын оҥорон биэрэбит сөп. Кини манна аһа киириэхтээх. Маннык баттаталаан биэрэ. Эн оҥочоҥ ити, мин оҥочобун бэйэм кыйым эрэ. Сөп, инньэ гынан Амсайарга да үчүгэй буолла. Күллэ сүдүк баһарбыт буоллара. Тылларын диэ. Аха, холобура идэһэ диэни туох диэн баһарбыттара буолуой? Идэһэ да. Профессия диэбиттэр этэ, ха? Идэһэ диэбит. Ото вот кини тылын олоҕун буллаҕа дии холобура наар урокка тылы тыл суолтатын били тыл олоҕун уонна сыһыырытын була үөрэннэхтэрэ дии. Идэһэ диэн бу идэ диэбит сөп диэн быһаарар кини. Ону бу профессия диир. Тоҕо профессия дии санаатыгыный диибит. Аны этэр. Ото күһүн аайы наар идэһэ өлөр өлөр кэрэ дьоннор бааллар бытта. Олор өлөрөллөр, ол иһин кинилэр профессионаллар диэтэ. Бүттүбүт. Онно мин оҕонун харта хайхаатым һэ. А үөрдэ, миэхэ тыл чувствота баар эбит диэтэ. Итинник гынаңҥын оҕону угуйаҥҥын билбэт эбиккин хайдах идэһийэн профессия буолуой иккигин диэбэккин буоллаҕа дии. Хайҕыыгын. А наһаа үөрбүтэ. Бу маны билигин кутабын диибин. Ложкана. Ложкана. Мен саҕалыам эрэ, онтон эбиэри. Теккин биднала. О төһө халыҥ булуохтаах хойун хоҕусукта. Ити хөп болу, хөп болу ити. Барта. Дьэр маннык аргыы шөй баатык ити Ото оннотон биһиэхэ учебникка үчүгэй баҕайы айымньылар талыллан киирбиттэр. Учебник оҥорооччу дьоннор бу түрдээх үчүгдүк таланнар бу оҕолорго билиҥҥи кэм оҕолоругар сөптөөх диэннэр хаҥатытаннар үчүгэй айымньылар киллэрбиттэр сөп. Онно улаҕана Афанасий Яковлевич Уваровскай ахтыыларыттан быһатардыы бар. Ол ахтыыларга норуот саха норуотун урут хайдах олорон кэлбитэ, хайдах дьиэлэргэ олорон кэлбитэ так ысыырбыт. Доктор маны үчүгэй баатыр хайым эрэ. Бүтэн эрэр дии. Бүттэ. Ити сыыры уллаҕына олох тобус толору кутан биһиэхтээхпит. Быйыха. Оппа. Олох маннык да. Аһара. Говорят. Аһара туатта. Сыыра Ол ол ахтыыларга сиһилии үрдээх үрдүк курулла сылдьар. Бачча Хөп хөп буолар. Хөп уонна улаана бу ортотугар оҥхой оҥоробут. Онно хымыппыт араҥаһа киириэхтээх. Хаама дьэ эппиэтинэстээх түгэнэ кэллэ хөп. Сыыһаны ытаҥалыһа. Аха, бу манна сыыһа таптахха да манна хаһыы бөөтө буолар. Бу аппатын буллаана хайыахтааххын хөп. Бу примерно хымыт араҥаһа үчүгэйдик киирэрин гына расчеттааҥҥын. Ото холобур Кыра гыннаххына кини баппакка блук тахын халыбы. Ото кыра хоҕу куппаппын быппын арааран бар. Ото желтоккун кыайан араарбакка буллаады. Уна хымыккын үчүгдүк Отара улахан оҥорор буоллаххына икки хымыты кутуоххун. Кутуоххун сөп. Бар. Чэ маны кырдык хайым эрэ. Ол ол айымньыттан быһа тардыыга наһаа үчүгдүк киирбит, барыта сиһилии хурулла сылдьар. Сахалар былыр хайдах дьиэҕэ-уокка туох төрүт үгэстээхтэрэ барыта хурулла сылдьар. Оннооҕор сахалар былыргы сахалар хайдах дьүһүннээхтэрэ игин. Уонна таҥна хапта сылдьар таҥастара, кыыс оҕо хайдах таҥна сылдьыахтааҕа. Кыыс майгыта хайдаҕын игин бартын наһаа сүрдүк туохтуур. Холобура оҕо ону наһаа интириэһиргиир. Аха интириэһиргиир уонна интириэһиргээн кини ааҕар. Хитини курдук үрдээх элбэх айымньылар. Ото маннык булар. Хас биирдии учуутал бэйэтэ оҕону интириэһиргэтэр туохтаах буоллаа дии. Тун биле туох диэн буоларын талааннаах буоллаа дии. Ол иһин онно холобур учууталта эмиэ тутултах буолар. О, манна ювелирная работа диэтиннэ. Бу ол иһин маны күндү көрөөччүлэр маннык болҕойуоххутун наада һэ. Наһаа улахан хымыытыллаххытына ура, сөй буолла. Көр мени мehen кытта кэллэ. Чэ боллу. Маны ылан Аха. уган кэбиһэбит. Эмиэ 10-15 мүнүүтэ оҕобут. 15 мүнүүтэ буолла. Хачапурибытын, хымыытын, сыырын кутан бараммыт духовкаҕа атаардыбыт. Инне 15 мүнүүтэ диэтинге. 15 мүнүүтэ турар. Оннуттан 180 градуска, ол кэнниттэн салгыы астаан иһиэхпит. Ол курдук ишэ кеттиҥни идэһэ диэн профессия инник курдук көрдөөх толкуйдаан көрдөөх инниктэн билиэн туох тиха буолла көрдөөх түгэннэр буолла дии инник тыл ситимин еще бадык баһар быттырасы барды. Холобура хороон иһин диэни биэрэн буллаа дии. Лаана хороон диэни сахалар олорор дьиэлэрэ диэбиттэрэ дэһэ. Онтон салама иэн тугуй диэбиппир диэн ыйытыыга Чэ, олох атыны быһаараллар. Сир аһа диэн дииллэр чэ. Олох аты салама диэн сир аһа. Өссө туох этэй? Бу холобура иэдьэгэй диэни киһи хараҕын үрдүгэр баар түүгүн дииллэр. Чэ, итинник курдук наһаа элбэх. Киһи олорон эрэ, аха, кыламан итинник ыныртык буккуйаахтыыллар. Ото киһи истэгэ көрүдьүс баана ити жей буолах буолла. Хорон диэн сахалар олорон дьиэлэрэ диэн. Холобура өтөттө хорон диэни хас видеоҕа билиэн хөп этэ буллаҕа дии. Холобура, аҕатын кытта тыаҕа баран иһэн, ол көрөрө бу бу моҕотой хороону, туох эрэ хорооно диэтэҕинэ уже өйдүүр буллаа дии. Холобур киниэхэ оннук суох буллаа. Ото хороон диэн өйдөөтөҕө дии, олорор сирдин. Тайын майгынаппыт аха. Майгынаппыт. Тэнник курдук атын көрдөөх түгэннэр ханнык баҕар оттон учуутал дэтэтигэр ханнык баҕар идээх идээх элбэх. Онон онтон кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы аспын астаан Ол курдук тохтобулбут бүтэ оҕуста. Биһиэхэ билигин буоллаҕына хачапурибыт бэлэм буолла. Эһиэхэ билигин таһарын көрдөрүөхпүт. Хайата миэнэ уонна үйэ буола үйэ киэнэ буоларын тутатына көрөн билиэххит диэханыыбын. Итинник кини сиикэриктиҥи буолуохтаах сэр. Буһан хаалыахтаах. Биһиэхэ хаамай хүрүнэ бу сыыра ууллубут буолуохтаах. Бу үчүгэй бааты ууллубут сэр. Хачапурибыт кырдык сойо түстүн. Биһиги буоллаҕына халгыы закускабытын халгыы оҥоробут. Закускабыт диэ. Закуска диэн хахалы туох диэхпит этэй? Быстах ас. Туох диэн буолар? Туох диэн буолар? Закуска. Токуйдар этэ. Тыл чувствота диэн хас биирдии киһиэхэ бар. Ада кини Только идэһэ иэмэ. Ньуччалыы тыл дии. Закуска диэн туох буолла дии. Олоророн түргэнник биле қабылырга диэн буолла дии. Основной блюдо кэлин иннинэ кыратык биле иһи албыныы таарыйа аһыыр аста. Мин сине быһарабын да. Нere? Үссэнэр астиэхпин баҕарабын тойотохха үссэнэр. Миэхэ тойотохха эбэлээх эһэмнэр куруук инниттиэсилэр. Үссэ тойо, кэлэҥҥин тугу эрэ түптүргэнник үссэнэ оҕус диэн. Бу чэ үссэнэр астиэх диэн диэнинэн ытыахха һэ. Таҥа дьылга даҕаны бассар уонна холобура бириэмэтэ суох киһи. Маны түптүргэнник ыалдьыттар кэлэр буоллахтарына армянскай лаваш ылаҕын, майонез ылаҕын уонна дэлэччи соҕус бурдук барытын ылыыбыт. Оччоҕуна кини амтаннаах буолар. Барытын хаппытын кытта хайа барбыт сөп. Эн улаана билигин маны бииккэнэн илдьирдэҕин туох оҥоруохтааххын. Биир кэлимсэ хааһы курдук. Хааһы курдук буолуохтаах диэн. Тети курдук Үрдээх түргэнник алдьатар эрэ хатыыбыт. Үрдээх түргэнник астаныллар сөп. Уонна улаана сымыыт быһахтаахпыт өссө. Сымыыт диэн. Бу балык кэнсиэрбэтин ылаҥҥыт бу маннык илдьиритэҕит. Уонна манна тэмиэ тэлгэтэбит. Уонна кини бу тугун мандыкатын бу лэппиэскэтин оборо турар кэмигэр түргэн сымыыт астыах суохпут сөп. Кыра гына. Сөп. Онтон Мин бэйэбэр бэйэбиттэн ыйытыахпын баҕарар маннык диэн вопрос. Холобур ити маарыын этэн аһардыбытын диэн. Бу биһи суруйааччылар бу үчүгэй баатык бу саха саха уотабысынан сиэр-туом өттүнэн бу туттуу да хаптыы өттүнэн үчүгэй баҕанык туохтар бааллар диэн литературалар. Онон оннук ханнык литературалары, ханнык айымньылары маннык ааҕаҥ диэн бу сүбэлээ. Норуот историятын билэллэригэр төрөөбүт норуоттарын хилиһиттэн мутуктарыгар хилиһиттэн мутугуттан хаҕалаан билэллэрин туһугар Болот Боотур Уһуктуу романын этиэм этэ. Уһуктуу диэн. Аха. Ону тэҥэ Амма Чыгыйа Хааскы кэмин. Итини, итини биһиги аҕаларбыт, биһиги эһэлэрбит быыкаа сылдьыахтарыттан номнуо ааҕан хаста даҕаны. Уопсайынан итинник бөдөҥ айымньылары, бөдөҥ да айымньылары буолбакка, кылгас да кээмэйдээх айымньылары киһи улаатан истэҕин аайы хос-хос ааҕыахтаах эбит. Учаатына тыннык көрөҕүн диye. Тя сөп-сөпкө диэн. 5 сааста холобура начальный класс оҕото урукку оҕолорутта былыр итинник улахан бөдөҥ айымньылары хас оҕо ааҕаллар эбит. Улаханныгар чүмэчилэнэ чүмэчилэнэлэр. Э? Билигин биһиги холобура наһаа хайыбытти. Ол биһиги оҕолорбут өйдүөхтэрэ хоҕойон бэйэбит наһаа ньирэмситэн биһэбит. Үрэлээн хааччахтаан кэбиһэбит өйдүөхтэрэ хоҕойон. Өйдүүллэр булахай хайаан өйдүөхтэрэ хоҕой диэн холобура. Сөп, ол иһин буллаҕына итинник. Ити үрэх тэбэрин тухары диэн роман наһаа үчүгэйгэ үөрэтэр холобура. Аахпытын? Чэһинэ этэбин, аахпатаҕым түс сүрэх тэбэрин тухары. Онно буллаҕына Сааскы кэми аахпытын? Ровно оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор тустарынан сөп. Онно эдэр класснай халайааччылаахтар. Онно буллаҕына кинилэр онно чэ биллиилээх дьоннору, үөрэхтээх дьоннору, учуонайдары ыҥыраннар көрсөллөр эбит сөп. Аны арай биирдэ учууталлара туох диэн этэр? Луха диэн колхоз үлэһитэ кэлиэҕэ диэн. Лука диэн. Луха диэн кэлиэҕэ диэн этэр. Ону бары наһаа соһуйаллар. Луха ол оҕонньор биһиэхэ тугуна кэлэр диэн. Кини тугу кэпсиэҕэй биһиэхэ? Хотонуттан ордон диэн. Ол оҕонньор кэлэр уонна дьайытар. Эйнштейни билэҕит дуо? Галилей, Галилей билэҕит дуо? Оҕолор чап курдуктар, барытын эппиэттээн иһэллэр. Чэ, онтон Бөтүрүөбү билэҕин дуо, көмү билэҕин дуо диэн барыларын ыйыталыыр. Ол нэһилиэктэрин, улуустарын биллэр-көстөр үлэһит бөдөҥ дьоннорун ким да билбэт. Онно онно этэр өс хоһоонун мас силиһиттэн ытыйар диэн. Вот итинник быһаарыахтааххын оҕолорго. Маны ото Бытахай гына быһаан. Олох кыра гына кырдыгын да. Ота холор ити биһи оҕолор кырдьан ботах буолла. Ди уосына. Битте киһи барата итинник. На, улахан улахан да дьоннор ин айылтырын надо. Бөдөҥ айымньылар үрдээх үчүгэй туохха өйдөбүлгэ үөрэтэллэр диэн. Ол иһин бара ааҕыахтаахпыт. Бу сымыппытын кылбаан бүттүбүт. Ол курдук халгы. Бу майонез кэнниттэн. Э, маарыын бити балыгы. Маны илдьириттим де. Аха, бу маны ылаҥмыт тураҕыт. Уонна столовой ложканан тарҕатабыт. Эн бу эркинин тарҕатаар эрэ. Миэхэ көмөлөһөбүн. Ложканан тарҕатыллыахтаах ээ. Маннык аргыый барытын да. Аха, хэрэнэҥин хайаабы хайаабыт балах. Оннан хаалбыт. Үчүгэй дьоннообута. Тумарын бэйэҥ этиҥ пропиткаланыахтаах диэбин да. Оннук ровно оннук ити хымыт быһыллар кэмигэр маннык кини хымыты туруохтааҕа. Так. Ол кэннэ? Онтон улаана бу быһыллыбыт сымыыттарбытын эмиэ тарҕаччы кутаайабыт. Бэччэккэлээх бэччэккэлээх. Илиинэн тарҕатарын ордук. Хайа эйэни билэн баайы. Ото ти бэбэр быһа холоон оҥорбут. Тэти курдук сымыыппытын тэггээтибит. Билигин барар кукуруза дии. Билигин кукуруза кутабыт. Ата маннык те, холобур ити кукуруза кутар биримээр маннык вопрос на размышление диэбит те. Бу күннээҕи олохпутугар биһиги үксүн нууччалыы тылы туттабыт дии. Кыбытык Холобура ханныктары? Ото кыбытык диэн холобура. Сыыс, сыыс тыллары уонна киирии тыллары туттабытча. Сыыс тыллар Уже, потом, Эти сыыс тыллар диэн. потому что, ох, ити киирии тылларын Ото сыыс булла тыллар диэн. Хыыс тылларын, хыыс тылларын диэн ити эмиэ киирсэр уонна туох ити буллаҕына эйин диэн итинник. Ити киирии тыл туһунан этиэхпин баран, киирии тыл диэн биһиэхэ эрэ буолбатах. Омукка барытыгар баар холобура. Оннооҕор ити улуу нуучча омуктар тылларыгар эмиэ үксэ барыта киирии тыл диэн. Билигин бу биир эрэ өттүгэр урдун да? Бу биир өттүгэр урдун, хэ? Тоҕо булуй? Ото маннык маннык бырааһын. Хоох бырахпаппын биһи билим маннык эрдиэхтээхпит. Тэҥэр кытын. Ота кини бу кини чоҕоно маннык иһэ атына арый атын буолар сөп. Аа, типа аҥаар өттө маннык, аҥаар өттө маннык. Бииригэр кукурузалаах буолар, бииригэр кукурузата хоп буолар. Ото ити экраны? Экраны бүттэҕинэ ньирдьүө туппут. Билигин мен маннык эргиссиэхтээх эбиппин дии. Ол курдук ити өттүттэн эргитээр мин бут. Аха. Тара раз, два, три диэн баран барыта. Бытааннык кынаан хэп. Бытааннык тиэ. Төһө бутан аата. Учан сыстыбыта хайдах кынабыт диир. Мен оны өйдөөбүт. Хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах ол киһи бэйэтэ ону контролланыахтаах. Онно оннук оҕотугар көрдөрүөхтээх. Хэп. Оннортон ити киирии тыллары билигин оттон мөккүһэллэр дьоннор наһаа хахатыталлар ардыгар. Хэп. Холобур? Отон наһаа хайдах хаҥарарбыт курдук иһин хуруйабыт ардыгар. Билигин уопсайынан литературнай норма диэн суох буолбут быһалаах. Эйигин диэн эн хайдах хуруйаҕыный? Эйиги. Биир иилээх туу уһун аһаҕас. Буот. Ити биһи саҥана итинник үөрэтэллэр этэ. Эйигин диэн аха иккиилээх. Билигин итинник хуруйдаххына сыыһа дииллэр. Эйигин Эйигин биир иилэммит билигин һэ. Итинник уларыйа турар. Билим булаана маны быһан кэбиһэбит. Аа, туох курдук дии? Рулет курдук буолар, һэ? Рулет курдук. Ото маны еще сразу ууран иһэххэ. Уруохпут. Бу маннык кытыы иин төбө өттүн маннык остуол тула хаама садьааччылар биһин биэрээһэҕин. Миэхэ эгин ити. Бу маны арый төкүнүтэн биэрээр һэ. Бу биһин наһаа холкугуммут. Роза хибик. Аха, быһахпыт буллаана хытыы буолуохтаах. Сыппах буоллаҕына кини барытын хайаан кэбиһэр, ньыһыйан биһээччи. Тэбинни гыныаҕым. Бу, бу маннык маннык буоллун. Бу туга хоҕор өттүтүгэр, мандыката хоҕор өттүтүгэр бу экранын киэргэтиэхпит. Сокускут бэлэм буолла. Билигин оттон киэргэтии туга буолла дии. Экрабытын, зеленмитин, онно ону сыыр баар туатты дии. Сыырбытын уктан. Бу маны улаана биһиги кырдык киитирэ диибитсэ, битим арын пиппиттен начинка тарыйатын болар диэн һэ. Ол иһин буллаҕына бу кукурузата хоҕо түтүөр сүрдээх кыра гына хайыахха. Һэ? Туох диэ? Икратын диэ. Аха. Бу аҥаар эркинигэр игин диэби курдук. Итинник. Ана анараа түтүгэр булаана сыыры туттуохпут. Дьиҥинэн бу манна тугу баҕар кутуохпутун сөп һэ? Тугу курусса этин да буоллун. Ити балыгын утуор диэ. Халбаһыы ген. Халбаһаны да кыра гына туохтаатаххытына. Бу маннык үчүгэй бабыла быһылахтаах. Били ветчинаны маннык маннык уһун гына быһаҕан дии уонна били маннык полностью хабар курдук бураан барын хабар курдук уонна уонна эриэһэҕин. Оччоҕуна били ветчината элбэх буолар бу. Закускабыт, халааппыт, рулеппыт диэтэхпинэ сыыспатым буолуо хайтын дэттэхпинэ бэлэм буолла. Ол курдук биһи буоллаҕына билигин барытын бэлэмнээн эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ аспыт барыта бэлэм буолла. Ол курдук үчүгэй баҕайы грузинское блюдо хачапури диэн. Ону таһынан ПП дииргин умнубут. Аа, ПП хачапури маны хиэтэххитинэ хайдах таһатаан уойбат үһүбүт. Ол иһин күҥҥэ хаста да төхтүрүөҥүт буһаран сиэккитин сөп. Ону таһынан буоллаҕына сакуска. Өссөнөр аспыт. Сакуска бу аҥаар өттө сыырдаах, аҥаар өттө кыраала. Ол курдук биэрибит биир саамай үчүгэй түгэнэ. Буһаран баран туох буолуохтааный? Амсайын көрүү. Амсайын көрүү. Ол курдук маны билин быһаҕынан хачапурины хайдах сииргэ хатан үөрэппэппин, ол курдуктун бэйэм хайдах хатыырбынан. Чэ биһи хайдах хатыырбытынан һэ? Маннык быһабын. Та дьигинэн маннык илиинэн эмиэ иһиллэр. Маннык ылаллар. Уонна бу бантатын маннык буккуйаҕын. Супер. Маннык эбит. Манныгы буһараргытыгар тутатына иһиэххэ наада эбит дии. Сылаасты сыыры сыыра кырдык сойо илигинэ маннык Оһой Маныгы мин даҕаны хатаан буһарабын диэхпин уже билигин өп буолла. Атын наһаа чэпчэки ити бу олоҕун оҥорорго һэ. Овсянканан оҥордохо амтана атын буолар. ПП хачапурибытын диэн. ПП диэн правильное питание, ол курдук киһи уойбат хачапуритын диэн сиэтибит, амсайдыбыт, олус диэн минньигэс эбит, ол курдук билигин үссэнэр ас урдиппытын сиэн көрөбүт. Бу игралаах өттүн сиэн көрөбүт. Киһи маны сайра диэбэт холобура Үчүгэй баа маннык туох эрэ балыктан оҥоһуллубут наһаа үчүгэй үлэлээх баайы ас курдук. Тоҕо тутук баайы дэрэ амтана элбэх мантан бар дии. Ол иһин хадары киһи хайаба билэр. Түгэни оҥоһуллубут игин диэн эппэххин дии. Онно холобур иһи бу сайран отугар курусса гыныаххытын сөп, хамбаһы, ветчина да бэйэҕит уураҥҥыт, фантазиялааҥҥыт холобур аскытын онно хайаан уларытан биэриэххит сөп. Үйэ бүгүн ата кэлин дьыктаабыккар барҕа диэн махтал. Онуттан бу кэлбит сылга көрүкүндү көрөөччүлэрбитигэр, табаарыстаргытыгар, табаарыстаргар, аймахтаргар, төрөппүттэргэр туох диэн баҕар этиҥ? Үөрүүнү кытта эҕэрдэбин тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэрбитин, аймах аймах билэ дьоннорбутун бу үүммүт куобах туу, кролик туу. Үүммүт куобах сылынан итиитик истинигэ эҕэрдэлиибит. Эһиги олоххут наар үөрүүнэн, көтүүнэн, дьолунан эрэ тосхойдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Ол курдук, эһиэхэ баҕара этибит, маннык курдук минньигэс астаах, интэриэһинэй, дьон кэлэн сөҕөн, махтайан, эһиттэн куруутун рецептарын көрдүү дьылларын курдук баҕарабыт. Уонна онтон этиэ этибит эһиэхэ минньигэстик, аһаан. Аһаан.